Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Maray na pagkaaga mga tugang aldaw katangunyan Sabado, Nobyembre 12 taong 2022. Sa technical side na katuwang niya to Kim Aljon Aponyado, siringman na Benjamin Calyod Jr. Nantabayanan ang Nagangunyan News sa mga radyo sa 105.5 Bicol Idol FM, siringman sa 89.5 Radyo Natin Naga. Mantabayanan man na live sa Facebook pages kang Naga City Government, siringman kang ANN News official site. And syempre digdiman sa YouTube channels ka mga nasambitan ng pages. Inan sa inyong lingkod Paulo de los Santos ngunyan sa headlines sa sindetales kan sa tuyang mga bareta. Dugang ng mga eskwelahan sa syudad din Naga, plano kan lokal na gobyerno na ipatugdok sa masunod na taon. Ang detalles, Joel Sulina. Plano kan lokal na gobyerno kan syudad din Naga sa pamamayo ni Mayor Nelson Legasyon para man sa masunod na taon na magpatindog ning duwa pa sagkod apat pang mga public schools sa syudad para man masimbagan ang kakulangan sa mga classrooms, huli kang paglobo sa numero ng mga estudyante sa syudad. Sa entrevista kay Alcalde Nelson Legasyon, sinabi kay Nina ipinaabot na kan DepEd Naga sa paagi ni SDS Manny de Guzman sa ginibunidang Naga City School Board meeting ang kakulangan sa bagong classrooms o school buildings kan duwang eksistidong public school sa syudad, Anton Manuel I. Abella Central School dyan sa Barangay Kararayan, asin Naga City School of Arts and Trade sa Barangay Sabang. Sigun sa alkalde, nakalinya man ini sa mga priority program kan sa iyang administrasyon na iyo ang pag-establisa ni mga bagong eskwelahan sa Naga. Kunsain sa primerong termo ng pasana ni Alkalde Legasyon nakapagpatindog na tulos ning apat na bagong public school na ngunyan igwa ng mga estudyante na nakabawas man sa numero ka mga estudyante sa mga populated public schools sa syudad. Itong NCSAT yaon sa Sabang. Ano po si problema na ipinaabot sa Kuya? Over congestion. Congestion, sobra-sobra ang mga estudyante. Diyan po sa nabanggitan na duwang eskwelahan. Ang gustong sabihon, kakulangan nin mga classrooms, nin school buildings. Alagad, sa problemang ini, ang luminuwas na solusyon, konektado duman sa priority program kan sa tuyang administrasyon. And what is that? Establishment of new schools. Aram taman po baga na kan nakaaging termino, nakaapat na kita na bagong eskwelahan. As in, ang sabi ko, dahil pa kita tapos pagpapatugdok, pag-establishar nin mga bagong eskwelahan. Kaya tama-tama po si ipinaabot na problema, na concern ni Sir Manny de Guzman during the school board meeting. Ang duwang eskwelahan na ipapatugdok kang gobyerno lokal sa tabang kan DepEd, iyo ang Mabulo National High School dyan sa Barangay Mabulo. Ngunya na maabot na taon, 2023, ang pag-establishar nin bagong Mabulo National High School. Ano ang magiging karahayang dara po kayan? Si mga taga Barangay Mabulo, si mga residente po ka nasambitan na barangay, instead na magklase sa NCSAT sa Naga City School of Arts and Trade, si dating Sabang National High School, dumana po yan maklase sa Mabulo National High School. Tang ansaro sa area man kan sa Lunggigi sa Kararayan kung sa insarong bagong elementary school na mas harani sa komunidad kung sa yaon man duman ang mga housing settlement sites ang syudad maging mga subdivisions. Kung sa Kararayan, again, dawa na po nakapagpatugdok na po kita dumanin 2-story 4-classroom building, kulang na maray pa din po daa. An sarong inaatubang nakadipisilan po duman dahil sa dit po si daga.
na okupado kan Don Manuel Abella Central School. So instead of constructing new school buildings na preferably 3 or 4 story, asin inulita mayo po nganing nahanap duman na lugar na espasyo, mas marhay kung matugdog po kita nin bagong eskwelahan duman sa may Salonggigi area. Tano po ta duman? Yaon po duman ang konsentrasyon kan kadakol na mga pamilya, mga aki. Para sa Nagangunyan News, Joel Sudina. Mientras tanto, libreng childbirth registration sa Petsa 15, gigibuhon. Ang detalyes, Uyan Report. Pig-EN Caminar ni City Administrator Elmer Baldemoro, Executive Director kan City Children's Affairs Office, ang mga magurang na iparehistruan sa indang mga aki kung da iparehistrado sa Local Civil Registry o mayo panin birth certificate. Ini katakod kan pigtalaan na childbirth registration sa City People's Hall sa Nobyembre 15, alas 8 nin aga, sagkod alas 3 nin hapon. Sigun kay Baldemoro, dating chairman kan Committee on Children sa Sangguniang Panlungsod, basic right kan lambang aki an magkaigwanin pangaran, nationality asin iba pang identification. Pigsabi pa ni Baldemoro, rekisito ang certificate kan aki sa pag-enroll sa eskwelahan asin magagamit ini sa iba pang katuyuhan para sa aki. Dugang kan City Administrator na libre ang childbirth registration sa nasambit na aktibidad asin bukas sa gabos na age bracket huli sa mga adult sa syudad na kaipuhan na magpalit registration. Aminado si Baldemoro, nakadakol pang aki sa syudad an mayo panin birth certificate sa ibong kan espuerso kan CRO na maiparehistro an mga aking mayo pang sertipiko sa mga barangay sa mga serye nin mobile childbirth registration. Bilang kasimbagan, pigmarhay kan lokal na gobyerno na ikondusiran aktibidad taon-taon katakod kan selebrasyon kan National Children's Month. Basically po libre ini, and ang gusto tang ma-address digdi itong mga aki na mayong birth certificate. Ang number one rights of a child baga is to have a name, a nationality, etc. So kung mayo kang birth certificate, kumaga si basic right kang aki mayo, and importante yung maray, pero kayan iba gani itong requirement para ika makaklase asin iba pa na pwedeng mangyari sa imo. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Sa iba pang detalyes kan mga bareta, nasa bidding process na ang nakatalaan na pagpatrabaho asin na pagpatugdok kan bagong Mabolo Integrated School. Sa entrevista kay City Engineer Alexander Canning, kinumpirmar kay ni na nasa bidding process na ang proyektong nasambit para makakuanan ng konstruktor na matrabaho kan bagong ipapatugdok na Mabolo Integrated High School na igwanin initial na 2-story 6 classroom building sa Barangay Mabolo na parte pa kan priority project kan Delegation Administration na magmukna nin mga bagong public school sa syudad na makakatabang sa pagdecongest kan mga populated ng existing public schools asin mairini sa komunidad na mga eskwelahan na dain na kaipuhan pang maglakaw o magbiyahe nin harayo ang mga estudyante. Suway padigdi, plano man na patindugan nin additional school building ang Santa Cruz National High School, San Isidro National High School na parehong nagdakol. Tulos ang enrollees makaliis maging operational na kan nagtalikod na taon mantang sa area kan Kararayan, partikular na sa Salonggigi, naggahalat na sanang makabakal ang syudad Dinaga o ang gobyerno lokal kan syudad Dinaga nin lote para sa bagong elementary school na madecongest sa Don Manuel I. Abella Central School. Sa pagpadagos kan sa tuyang pagbareta Bayawa Street, Barangay Abella, bukas durante kan bar examinations ngunya na bulan. Ang detalyes Uyan Report.
Pig-aprobado kan Korte Suprema ang kahagadan kan Naga City Police Office na gibuhon na sa ng fast lane an Bayawa Street, Barangay Abella, kung saan yaon ang gate 2 kan University of Nueva Cáceres o UNC durante kan bar examinations. Enot ng pigpaluwas kan lokal na gobyerno ang abiso manungod sa road closures sa palibot kan eskwelahan, kung saan kabalian bayawas sa mga sasaraduhang tinampo sa syudad tanganing gibuhon parking area kan mga personahes kan Korte Suprema na mamando kan exams. Examinis na pigkakarkulong na sa 460 persona ngunya na taon asin mga empleyado kan UNC sa piggibong final meeting kan Incident Management Team Bar Exams 2022 sa laog kan eskwelahan. Pig-aprobahan kan Korte Suprema ang kagadan kan pulisya sa Naga nagibuhon fast lane an Bayawa Street sa oras nin emerhensiya. Segun ki Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena, Deputy City Director for Administration kan Naga City Police Office o NCPO, bukas ang fast lane sa mga motorista alagad pigpapangalad ang paggarahe sa mag-ibong na parte kan tinampo. Pigsabi pa ni Garchitorena, presente sa nasambit na kalye ang mga personahes kan NCPO as in Public Safety Office para sa pagmando kan bulos nin trapiko sa lugar. Diyo po yan ang saro sa purpose kayan. Dahil nga niyang pig-mention as parking area. Kung emergency ang likod kang UNC, ini second gate mismo, magiging fast lane iyan, mayo ning magpark yan sa both sides kung sakali man na pwede magibo iyan. And at the same time, dahil man maapektuhan ini mga residente na rayaon dyan sa indang mga pangaral daw na ginigibo. Mientras tanto, nagtetiner na sarado alas 12 nin aga sagkod alas 7 nin Banggi, Nobyembre 9, 13, 16 asin 20, ang General Luna Street, J. Hernandez Street, Barlin Street, Arana Street, P. Burgos Street, asin mga kalye kan Talisay, Nara, asin Bagong Lipunan, Gabos, sa Barangay Santa Cruz. Pigkakarkulong 200 na police personnel ang pigdeploy kan NCPO sa mga tinampo sa palibot kan eskwelahan kung saan masairarom sa eksaminasyon ang nasa 460 law graduates sa Bicol Region. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Propestong ordinansa sa community wifi para sa mga estudyante pigtutulod sa sangguniang panlungsod. Ang detalyes sa Uya si Joel Soligan. Para mas mapakusog asin mapahiwas pa ang pinapautob na programa kang gobyerno lokal sa pagkakaigwa ng community wifi sa bilog na syudad. Sarong proposed ordinance na ang isinunad sa sangguniang panglungsod ni na punong barangay asin ABC President Kagawad Corazon Peñaflor asin Konsehal Lito de Rosario para man sustineran ang nasabit na programa kang gobyerno lokal sa pamamayon ni Mayor Nelson Legacion. Sigun kay Konsehal de Rosario sa nasambit na ordinansa para sa Comprehensive Community Wi-Fi, mas magiging mahiwas ang scope kang programa dagan magpapanagos-dagos kung sain aper sa mga barangay hall na sa presente libreng nagagamit ang community Wi-Fi kang gobyerno lokal para sa mga estudyante maging sa publiko. Nadarahon man ini sa iba pang public places o mga establishmento, siring sa merkado publiko, mga terminal, mga eskwelahan sagud sa mga zona kang 27 barangay, katuwang ang mga private companies o internet providers. Oktubre 2021, pinagpuunan kang gobyerno lokal ang community Wi-Fi program tangaring mataunan ning libreng internet services ang mga estudyante na bayo ning sa diring internet access para man makagamit ang mga ini sa saindang online class kan temporaryong iuntok ang implementasyon na kan face-to-face class sa tahaw kan pandemya. Face classes, diday na po sa mga aki na gagamit ng mga cellphone, mga sa virtual classes tinda. May nag-agam-agam na baka ngay mahali ng itong mga wifi na ito. Dahil po, mas lalo pa po nga rin papakusugon in support po ni Duman sa programa ni Mayor Nelson Legacion. So sa public market na po, sa mga terminal, mga eskwelahan, sa mga barangay. Yaw po naman sa proposed ordinance may na matarabangan po ang lokal na gobyerno saka ang barangay sa Ciudad kang Naga down to naman sa mga zona, even sa mga zona. May gastos po ni, for example, halimbawa iguaning provider na gusto na mag-assume para sa salong lugar, pwede man po sang in partnership with the local government of Naga. Para sa Nagangunyan News, Joel Soligan. Saro man na ordinansa para sa cashless financial transactions as in digitalization, pigbubusol man sa sanggunian. Ang detalyes
Nagbabalik Joel Solina. Igwa ng paghiro na ginigibo ang Sangguniang Panglungsod asin ang Committee on Trade and Investment na pinamamayuhan ni Councilor Joe Perez asin Kagawad Lito Del Rosario para sa paggamit ng QR code sa mga financial transactions sa laog kan syudad. Sigun kay Konsel Lito Del Rosario, principal author kang proponidong ordinansa, sinabi kay ini, nakatuwa nga ang komite ni Konsehal Joe Perez na minasuporta sa programa kang Bangko Sentral kang Pilipinas na maggamit ding QR codes para sa cash financial transaction sa syudad. Nagunya na isumitir na kang komite para mantukaron sa laog kang plenaryo sa Sangguniang Panglungsod nga ring dagos na ining maaprubahan asin maging ordinansa. Marurumduman kang nagtalikod na committee hearing kan Trade and Investment na inatindiran kang mga top managers asin pamayo kang mga business and financial companies, bankers sa syudad, Bangko Sentral ng Pilipinas, Investment Board, DTI, Naga City People's Council asin iba pang stakeholders para man pag-ulayan asin magtao ni mga suwesyon katuod ng proponidong ordinansa na oras na maaprubahan. Pwedeng ang Naga ang pinakainot na syudad sa Luzon ang magamit ng cashless transaction sa paagi kang QR code dawa sa pagbayad ka mga barakalon sa merkado, plete asin iba pang basic services maging mga produkto. Na ang mga paratinda sa merkado, ang mga drivers ng tricycle tagi sa Naga, magamit na po ng QR code. Nangari pong mabawasan na itong direktang monetary transaction. And so po, ipig-endorse na ito kang committee, pag-uuralayin mi na po ito sa plenary. Ini po in support kang joint memorandum kang Bangko Sentral and kang Department of Interior and Local Government na pigpirmahan kang June 22, 2022 na nagsasabi na dapat suportahan kan mga LGUs ang programa kang Bangko Sentral sa paggamit ng standard na QR code. So hindi po sa Naga, nakaabante na po kita, naka-committee hearing na po kita. Ini po base man sa commitment ni Mayor Son Ligacion na mag-level up kita kasi mga transactions tayo sa Naga City. Diyan po sa cashless transactions, diyan po sa market, sa terminal, pagsakay mo ng mga trimobile, pagbayad mo ng kan mga sinaudan mo, no? So kay po kanining partnerships ano. And iko po ning pigano po kita na pag natapos po ning ordinansang ini, dako lang bagay po ni igdi sa syudad kan Naga. Para sa Naga Ngunyan News. Huring bareta, mga monthly activities katakod kan ika-50 anibersaryo kang San Isidro Development Cooperative Piglonsar. Ang detalyes uyan report. Apwera sa charity works asin caroling sa Disyembre, gigibuhon man ang tree planting kan San Isidro Development Cooperative o SIDECO sa laog nin 12 bulan katakod kan ika-50 taon na anibersaryo kan kooperatiba sa Nobyembre 4, 2023. Segun kay Romulo Caceres, Chairman of the Board kan kooperatiba, kabale ang pagtaon nin kahoy kada bulan sa mga aktibidad katakod kan selebrasyon na pigpuunan kan Nobyembre 4 ngunya na taon sa paagi kan kick-off ceremony sa PSO Training Hall. Mayo pa manin pigsambit na numero nin puunin kahoy ang target na itanom kan kooperatiba. Alagad imbitado ang SIDECO kan Forest in Our Midst program kan lokal na gobyerno kan syudad din Naga na bukas para sa mga grupo o individual na maot magtanom kahoy. May tree planting kita in monthly basis. So gusto sabihin sa 12 bulan in a year, this year, nagpuon ko niya na November po, ikaw kitang nakalaan na aktibidad. Apwera sa mga persona na yaon sa sektor nin agrikultura, pig-imbitaran man ni Caceres na maging saro sa kooperatiba ang mga individual na yaon sa sektor nin edukasyon asin iba pa, maging mga retirees asin mga empleyado kan pribadong kumpanya asin government agencies. Pigsabi pa ni Caceres na dahil limitado sa agrikultura asin barangay San Isidro ang SIDECO, kaya padako sa nag-aako nin membros nagikan sa ibang sektor, luwas kan barangay, syudad, probinsya asin rehiyon. Apwera sa pagtabang sa mga membros na parauma nalangkawan ang value kan sa indang mga agri-product sa merkado, mandato man kan SIDECO na makataong serbisyo
sa mga miyembros hali sa ibang sektor bilang co-owners sa irarom kan mga programa arog kan pautang asin insurance. Ang San Isidro Development Cooperative, kumbaga kadikit na history, nag-organisar ini kang 26 na member, farmers, kang San Isidro, and nagluwas siya sa Barangay San Isidro, nagluwas siya sa Ciudad, and an area of coverage siya sa Bicol Region na, and mag-provide ng iba-ibang serbisyo sa mga membro, halimbawa sa loans, sa savings, and even sa insurance. Hindi ko bang kita mga other related support services sa tuya mga membro, like duman sa pagtabang sa sayda magkaigwa ng value chain ang saydang produkto sa paroyan, sa maisan, even sa tubuhan. So kaya kumbaga ini mga serbisyo pigpo-provide kang SEDECO mula duman sa mga members na magibong mas productive ang saydang pananom hanggang sa makaabot duman sa market. Nakalukar ang central office kan SEDECO sa City Hall Compound, J. Miranda Avenue, Barangay Concepcion, Pequeña. Abiso ni Cáceres sa mga maut maging miyembro kan kooperatiba alagad rayaon sa hararayong lugar. Naigwamanin branches ang SEDECO sa Goa, Calabanga, Pamplona, asin Sipocot, Camarines Sur. Nobyembre 4, 1973 kan bilugon kan 26 na parauma sa Barangay San Isidro, an kooperatiba. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Yan ang mga natipon ng mga bareta para sa pansabadong edisyon kan Nagangunyan News. Sa ngaran kang bilog na news team, ako ang sa indong naging tagapagbareta Paulo de los Santos. Masunod na sa tong aramon makalis ang nagkapirang patalastas. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Lumalamig ang simoy ng hangin, kumikislap mga bituin. Lalo bumibilis galaw ng mga tao, ganito sa amin tuwing sasabit ang Pasko. Nagsasaya lahat ng pamilya, panahon muli na magkita-kita. Ngayong Kapaskuhan, atin ang kalimutan, mga problema sa atin ay nagdaan. Ramdamin ang saya ng pagkakaisa, sama-sama tayo sa lubungin ng Pasko. Pasko na naman sa Naga, may saya ang bawat pamilya. panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ikaw Ako tayo, kasabay ang buong mundo, lahat sama-sama. Pasko na sa Naga. Sa bahay man o opisina, Lahat tayo isang pamilya, ang pagkalinga mo pakikipagkapwa-tao. Ito ang tunay na diwa ng Pasko. Nagdaan na taon ating sariwain. ang pagkasang dala. Pasko ay
na naman sa naga. Isaya ang bawat pamilya, panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo, lahat sama-sama, Pasko na sa naga. Nagdaan na taon, Ating sariwain ang pag-asang dala, Pasko'y salubungin. Pasko na naman sa naga. Ang saya ang bawat pamilya, panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo, lahat sama-sama, Pasko na sa naga. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo, lahat sama-sama, Pasko na sa naga. Mga tugang, uya na ang programang sa Tug-Aramon. Diyos maray na pagkaaga mga tugang, aldaw kita kunya ning Sabado, November 12 kan 2022. And sa technical side nakatuwang niya to si Kim Aljon Ponyado, si Riman si Jun Calio o Benjamin Calio Jr. And sa technical side and iniman ang sa indong lingkod Paulo de los Santos. Ko si Jason Nyola. So tayo po magiging kaibahan ko niyan sa loob ng sarong oras. Si Abogado Maiko Julia Jr. Ang election officer po kan Commission on Election sa siyudad ni Naga. Attorney, itatawag ko po sa imo ang mikropono para sa imo pong pagbati sa yung mga paradalan. Apo, maray na aga po sa mga paradalan po. Tapos sa Indo, Jason and Pau. Maray na aga po sa Indo. Attorney, dahil may na po paparalo yun, Disyembre 5 po, kumbaga sa may bilog na kolor pula yan sa kalendaryo ko Comelec. Ano po ang mangyayari sa December 5? Opo, originally po, December 5, 2022, dapat po may schedule po kitang barangay and SK election. Okay, pero po, dahil po nga naipasa na po itong postponement po kaning barangay SK election, ang next date na po sa October 2023. Kaya po ini pong sa tuyang December 5 na election postponed na po. Pero October 23, ano pong pitsa? October 30 kang 2023. Ano po? Ayan po ang next scheduled barangay SK election ta. Ngunyan po sa December 5 magkakiguang ng registration kang mga voters kan mga bagong botante kan siyudad ni Naga. Ano po ang nagpupuuna po kitang mag-coordinate sa mga partner agencies kan gobyerno? Opo, nagpalos na po nga ning info sa mga main office na magkakaigwa kita ng voters registration po December 9, 2022 hanggang Enero 31, 2023 December 9 to January 31 next year. Okay, halos 2 months na voters registration. Di pa man kami nag-coordinate pero ngunyan siguro Nobyembre o bago pitsa 9 ma-coordinate po kita sa mga different barangays sa Naga City para po makapagparehistro po kita katong mga botanting would be voters na di pa po nakapagparehistro. Sa ngunyan po piranan sa tuyang mga botante sa Laugang Syudad.
Apo, as of now 119,119. Ano po? Yan po ang satuyang voting population sa Naga City. Then nag-expect po kita by December 9 po yan hanggang Enero 31. Enero 31 mga piraman po gari ang may nahiling tang mag-rehistro po bilang botante kan syudad. Siguro po ang ang quota may 200 per day. Siguro baka makakuagit ng mga 10,000 siguro hanggang 15,000 na additional voters diyan sa 2 bulan na voters registration. Antes po kang kaputan ni Pao, kaputan ko pong garay attorney, ano po ang pwede tang garo pagiramdom sa mga gusto magrehistro sa aldaw na iyan? Opo, siyempre hinat pong i-discuss na po ang mga application na pwedeng applyan. Ang inat po new registration, naman po sa new registration, naman po sa mga baguhan na maparehistro. Ang inat po naman kita sa SK minor, okay, sa ang kabataan mga minors po. 15, ang edad mo dapat sa election day, 15 to 17 years old, magdara lang po ng birth certificate para ma-establish na ang sa imong edad. Tapos naman po sa mga 18 years old above, magdala lang po ng any valid ID. Yan po new registration. Ikadwa pong pwedeng applyan, ini pong application for transfer. Ito pong mga naka-start na sa ng bagong residensya sa Naga, at least 6 months, pwedeng mag-apply ng transfer or pwedeng transfer within yan o transfer from other city municipality. Ibig sabihin kayan, itong mga hali sa ibang nakarehistro ka sa ibang munisipyo o syudad, luwas kang Naga pero may harong ka na sa Naga City, gusto mo maglipat igdikan sa imong rehistro, at least 6 months ka na naka-start sa imong bagong harong sa Naga City, pwede ka mong apply for transfer. Yan. Kadua transfer. Pantulo po, ito pong reactivation na inapod ta. Ano pong reactivation? Ito pong mga nahili na po sa listahan na 2 consecutive elections. Dawang sunudan na election, dahil nakapagboto, pigdi-deactivate mo na yan. Dakol dahil nakakaaram kaya na pag dahil ka nagboto ng 2 sunudan, tatanggalon ka na sa listahan, i-deactivate ka. Kaya importante po, at least once every 2 sunudan na election, makaboto po kita. Pero mas magayon, every election magboto. Ito po mga na-deactivate na dahil to failure to vote for 2 consecutive elections, pwede po mag-file ng reactivation para po maging active po giray sa record ninda. Tapos ang pang-apat po na pwedeng applyan, ito pong correction of entries. Kung may mga sala po naman sa imong entries sa imong record, pwede ka pong mag-file ng correction of entry. Tapos ito pong mga change status. Ito pong mga from single to married, magdala lang po ng marriage contract. Tapos ito pong from married to widow, widower, magdala lang po ng death certificate kan sandong agom para sa indong change status. Yan po ang sa tuwing ipaprocess, new registration, transfer, reactivation, tapos correction of entry, change status. Yan po mga tugang, malinaw pong pighayag kang sa tuyang election officer. Itong mga marehistro sa inkaman duman sa apat na ito, o ano ang sa imong sitwasyon duman, kaya pong maasikaso yung kan Comelec di sa Ciudad de Naga. Pao, sa sebong pong kaputan. Sir, igwa kita ng voters registration from December 9 sagkod January 31. Ano po ni mga pirang aldaw sa sarong simana and anong oras ang puon and anong oras po ang cut-off? Apo, ang syempre weekdays kita mo na Monday to Friday, alas 8 ng aga hanggang alas 5 ng hapon kita ma-process. Pag Sabado and holidays, bukas man po kita, Pero, syempre, may holiday lang na day bukas pala. Itong, syempre, 24, 25, itong December. Tapos, syempre, sa 30, 31 kang December. Tapos, itong New Year vacation, New Year, schedule na, ito lang holiday, tapos itong pizza o naman yung laog, Pero, more or less, bukas kita kaya, Monday to Saturday, Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Kan mga inot po bagang aldaw, ikaw kita mga ginigibong voters registration sa mga malls. Ngunyan po, yung mag-ari ang gigibuhon. Opo, mako-coordinate man kita sa mga malls. Usually nga, itong mga nakaagit ang mga registration, pag itong mga last day na, usually ginaganap tayo sa mga malls pag last day o last week kang registration,
medyo dakol ang nagaparehistro, naghahabol, sa dit ang venue may sa opisina may sa dyan sa mga office. Kaya selling ko magka-coordinate kita sa mall, magkakaroon kita mall registration, tapos baka magkagawa mo po kita ng satellite registration naman sa mga harayong barangay, Kanaga, para po ito mga di po makabisita sa opisina mi, maira nito ang serbisyo ta naman sa taas na mga barangay kang Naga City. And ano po nga ni sinaging basihan legal kaining voters registration sa Disyembre, ta ini po ba kayang December na ini kuntaan na talaan po digdiyo si barangay and SK elections and ngunyan na suspender na naman. Ano po si direktiba hali po sa National Office kang Commission on Elections? Apo, syempre po, presumption ang election talaga October miski may petition sa makalintal na itong sa constitutionality kang postponement, syempre di pa man to na TRO, kaya ang assumption ta kaniyo valid po itong batas postponing the election kaya October ang sa tuyang election. Syempre ang pag kang COMELEC nagibo siya ng resolution ang COMELEC and Bank usually napaluwas siya ng resolution sa mga period sa pagparehistro, tas po itong mga procedures kan registration through COMELEC resolution. Ano po ini sir, nationwide o nagkapira lang na lugar dito sa Pilipinas? Nationwide po yan. Usually pag nakandak po ng voters registration, nationwide po ang scope ko yan. Ang ganyan po, attorney, mahihapot ko lang. Siguro babasihan lang itong mga nakaagit ang mga preparasyon na ginigibo. Ano po ang tabag na hagadon sa Philippine National Police, sagod sa iba pang mga agencies? Apo. Siyempre, kaya po yan maintenance kang order. Peace and to order. ensure peace and order. More or less, peace and order. Pag may voters registration, agad ka ng tabang sa PSO, pag organize kang crowd control, tapos sa PNP man, agad man kita for security. Tapos syempre minsan pag dakol lang tao naging unruly na kaya nga doon sa mga maparisto dapat amay-amay expect talaga pag last week na registration medyo matao na tapos medyo masaloy ng halat nindo pagpila. Dapat talaga maaloktaan mga tao, mainbitaran ta na magrehistrong amay Apo, tama po yan. May na po kita magpa-rehistro para po at least convenient, di kat pa ang tao. Di ka di ka maparahalat pag linya. May uga pa po kita katong mga inaapod na garo i-showcase ta itong pag-operate kang kang PCOS machine na itong mga baguhan lalo na dahil paaram kung ano ang proseso kayan sa pag-feed kang yan papel sa vote counting machine po operation paano pagboto through vote counting machine usually kabali yan sa voters education kang COMELEC pag may election na demonstrate po kita kang operation kang vote counting machine. Okay, pero po iyan po kayang vote counting machine applicable lang ang pag national and local election. Kung barangay and SK election po kita, ang mabili ka naman sa manual, mano-mano, dahil po ang balota kayan, blank lang po siya. Blank balot, masurat. Dahil po sa buong Pilipinas kaya, siyempre iba-iba ang barangay ta, masakit mag-imprint, gibuhan na computerized sa tuyang voting, pre-printed na ang mga balota, mga names. Kaya, pag barangay SK election, lang po kita, manual voting. Isusurat through our handwriting kung saan napilitang kandidato. And pag abot po duman sa mga aplikante na marehistro po sa Disyembre, ito pong applications po ba ganinda maigwa pa po ba sindang agihan na sarong board para mag-aprobar kang sa indang application?
Apo, arga po nga ng proseso man dyan. Once na nagparehistro ka kaya, di ka pa automatic magiging botante. Ano po? Ang kapot sa mo, registrant, applicant pa lang. Ano po? Ito pong gabos ng mga application, maagi po siya sa Election Registration Board. Okay, bago po kita ma-conduct ng Election Registration Board hearing, yung board na yan, siya ang ma-approve or disapprove ka mga applications. Bago kaya, na-notify kita sa mga political parties kung may mga opposition sinda. Baka may mahiling sinda dyan na flying voter. Baka may mahiling sinda dyan na overage. Not a resident of the place. Yan. Pwede sila mag-oppose. Di ipapapod na itong applicant para itaon niya man ang side niya. Yan. Kung may opposition. Yan. Yan ang purpose kayong Election Registration Board hearing for approval, disapproval, tapos kung may opposition. Pero kung may mapong opposition, pig-approban na po ang aplikante. Tapos pagkatapos pong na-approban na siya, i-consolidate na po si mga applicants database, ilalagda na siya sa database ka mga botante. Di, magiging na siyang voter pag approve na kang board ang sa iyang application. Sir, pira po, ano po ang age limit kang sarong botante? Siyempre ang sa minimum, may minimum age kita sa SK at 15 to 17 years old. Pero sa maximum age, hanggang registered voter ka, naman kitang age limit. Miski mag 100 years old ka, basta kaya mo pang mag-boto, mag-register tapos magboto, pwede pa. Ikaw po mga inot na panahon, ikaw kitang pigaapod na mga special voting precincts. Ano po? Siguro itong mga PWD o itong mga dapat alalayan kan sa iyang kaibahanan itong sarong botante ta kulang sa pagkanood. Uga po kayan, attorney. Apo. Ikaw kitang napod na accessible polling place. Ito pong para sa mga senior citizen. Tapos pero po kaya, ikaw po kitang pwede po sila mag-abil kan mga assistor ninda. Ano po? Ito pong may mga, miski po ang mga PWD, may mga priority lane pa po. Tapos, priority lane. Pwede may assistor po sinda pag boto. PWD, tapos senior citizen. And igwa po ning iba man na limitasyon pag abot po sa numero kang botante sa sarong lugar. Ano ibig sabihin? Number of voters? Oo. Usually, di-distribute ang mga number of voters. Pagkatapos tang makuha na itong number of registered voters total, di-distribute yan equally sa mga polling precinct. Ano po? Pig-cluster tayo, pig-grouping tayo yan. Para po equal po ang number of voters at least din nagkarayuan sa iba-ibang mga presinto para po pag count po ka mga teachers, at least itong load ninda equal load po sinda kan trabaho ninda pag papaboto. Mga tugang mabuelta ang programa para sa iba pang mga kahaputan kay Attorney Michael Julia Jr. ang officer o election officer kang Comelec Naga. Mabuelta ang programa. Ako po, nauugma sa harani na po ang samong eskwelahan. Malakaw na lang ako, mamomonitor ko po siya kung anong ginigibo niya. Walking distance lang po. Pagbaha, nakakaagin na kami. Kadtuday talaga. Ang pagbakal po sa sentro, medyo dipisil ta. Ang pagpamasay sana. Ugmamang kami, taaloy mi na nga ni ang pigmamaot na pigahagat mi talagang. Sa kahaloy ko ning panahon, ngunya na pas na nagparauran, dahil na ngayon nagbabaha. Kaya ko natabang tagasamuya tagabos na miski kalakal yung magulayon, hindi mo talaga yung pig-agi gabos. So, ngunyan pong nalagan na siya, at least po din ang bahaon. Komportable na po kami sa pag-iro-iro, lalo na ang mga bado. Baka magkaigwa na po kami ng lying in. Babawasan na ang pasakit, lalo na sa mga nagtatrabaho ng amay, mga nag-aagi ng lalo pag mauran. Day panauran, taob pala, abot na po sa tuhod ang tubig igdi kung mapamayon riprap. Kaya dakulaw pong maray na tabang. Sa iyang pangako, otro aldaw po, yaon na po si matrabaho para mapakaray si Samuyang Agihan.
Bawa may bagyo para madalaganan ka sa mga nagkakagarabaan. Kapatid na po, siyempre nakaurog mo kami. Anday na kayo magkaralabuyan. Kulang para sa kundi sa mga tangi around. Mawawarang gaya si kasakitan ninda kung may daradara silda. Nagpamaray ang samong digdi dahil na kami binabaha. Duman sa inalian mi, pero may kaming baha. Hindi sa nilipatan mi, napamaray man po kami. At least, digdi na po kami nagkukuha ng tubig na pwedeng ano man sa bagas, iugas, pangkarigo, panlaba. Yung na bibinespisyohan mga gabos. Hindi ko nga kalain nga ito tinatanggap namin. Hindi na kami magbilangoy-langoy ng pagdating ng bagyo at ulan. Pano-panoan mi na po si Samuyang tindahan. Igwa na pong makakadagdag sa pampuhunan mi. Kung magsaldo di, at least igwa akong ibang makukuanan. Salamat, may ilawan na ning Samuyang lugar na abandiklong. Grabe ang tabang na ginigibo niya sa mga tao. Kadakol na ang natabangan, kadakol na ang napagibong eskwelahan, hospital. Pinampu, magayuno na baga ang plaza, napapicture nga ni kami duman. Nandito na, naranaman, nakikita, naranasan. Saya natin ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maong maglugaw, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso, isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakagat, nakaukit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, mapitiwalaan, iba'y na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganahan na uman, nasasawigan, nangangataman sa tutungan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan, laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, we can better be the conflict. That's to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay iiwas at darating ating bukas. Doon na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang kingaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, magtitiwalaan, iba'y na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalakuman, naganap, masasaligan, naganap, nangangataman. Naganap. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Sa tuyang programang Sa Tuyang Aramon. Kay Bahan Manggilaray si Attorney Mike Julia. Attorney, maihapot ko lang kasi bako figurahin tatong mga preparasyon before na mag-rehistroan sa rong butante. Ay ini po, ang ihapot ko lang po sunod, ini pong mga preparasyon naman na bago mag-eleksyon. Ano po ang pingkakasibutan ka sa tuyang opisina? Opo, tapos na sa voters registration, siyempre itong election registration board hearing,
Then pag nakuata na si mga number of voters nga ika-cluster ta na clustering of precinct. Pag na-cluster ta na si presinto ta maaraman na kumpirang precinct na ma-function. Then aramon ta man kumpira ang mga electoral board or mga teachers na ma-serve. Ano po pagkatapos kayan syempre ma-notify kita sa DepEd pirang kapuan mga teachers na ma-serve tapos training ka mga teachers. Yan. Tapos ma-coordinate ka sa DepEd checking of the voting precinct. Ito po mga presintong gagamiton ta, mga eskwelahan gagamiton ta sa botohan na inspect po kayang COMELEC kung sufficient po ang number of classrooms. Tapos po tama ang lighting niya, electricity, signal. Yan, picture check ta po yan. Tapos syempre ang BFP man, ma-check man sinda kang kung kang safety kang eskwelahan. Yan po. Pagkatapos po kayan, syempre ito na mga printing na po kita kang list of voters. Pagpiprinta na yan. Tapos poposta po yan list of voters sa mga barangay. Then, syempre ma-allocate na mga election paraphernalias. Then, itong record isa-transmit na yan sa provincial, tapos sa regional, tapos sa main office. Itong list of voter Ito naman po magiging basis ka main office sa printing ninda kang mga balota. Ano po? Ang mga syempre ang in charge kang printing naman sa main office yan. Sa National Printing Office pagpiprint ang mga balota. Tapos base naman sa number of voters, naman po na ma-estimate ang COMELEC main office kang mga election paraphernalias na gagamiton sa pagpa-election. Tapos itong mga supplies na kapuanta for the election. Ayan. Yan po more-or-less ang itong mga preparation towards another election. Ini pong gigibuhon na inspection sa mga classrooms, kabali na siguro itong mga numbers kan mga tukawan na ay mga kan mga ma-accommodate kan mga botante. Ini po kung positive malibot kay ban ang BFP, PNP and ining mga kang personay kang COMELEC. Usually po ang kaibahan mi sa DepEd personnel, usually na-coordinate ako sa mga principal, na duman ako personal. Tapos later on, na-coordinate man kami sa BFP, sindan, sa diri man sindang schedule pag inspect po, kata mga wirings, tapos kung safe po itong classroom, yan. Tapos, syempre, bago mag-election, na-coordinate kita sa PNP for peace and order. Tapos sa other concerned agencies. Syempre, kabali ang media, syempre sa information dissemination, importante yan po na maray. Yan, itong mga stakeholders tang inaapod, itong syempre sa government, sa private sector, tapos sa PPCRB, yan, na-coordinate po kita para po, sabi nga, tabang-tabang po sa upcoming election. Ano po ang sabi kang PPCRB? Mapalapit po digdis preparation po nindo. Magiging preparation after the registration. Opo, pag nga ni Ken, pag ERB mi, kabali na ang PPCRB, pag lalo na pag-certify mi katong mga list of voter, ito pang mga list of voter pa lang, pagka-imprinta mi kato, napirma ang member kang board, tapos po pati member kang PPCRB na permasinda, pati mga teachers na permasinda naman sa authenticity kang mga listan kang mga botante. Ang ang ARB members ta pala, ang election officers, ang chairman ta sa members ko pala, ang syempre head kan DepEd sa Naga si Mr. De Guzman, tapos si Ma'am na De Los Reyes man kang LCR. Kami po ko-compose kang election registration board, COMELEC, DepEd and local civil registrar. And sa parte po kang mga kandidato, ano po itong mga pigbabawal na mga gibuhon before the election po? Ayun po, tama po pala niyan. Tama. Siyempre sa stakeholders talaga, sa mga kandidato. Okay, bago mag-election, nakandak man kita ng candidates forum para inform ang mga kandidato kang do's and don'ts po tapos pang mga bawal, syempre mga prohibited acts, syempre paglag kang election period,
ma-implement kita inat sa gabos itong gun ban. Tapos naman sa mga government official, may period kitang bawal mag-disburse ng public fund, bawal mag-suspend din ng local officials. Yan. May mga prohibited acts kita. Siyempre sa mga kandidato, pagkampanya, rules on campaign, saan pwede magpadukot ng kanilang mga campaign materials, tapos yung mga prescribed sizes lang. Then, siyempre sa allowable expense, compare lang sa yung dapat gastuson sa pagkampanya. Yan po ang mga dapat tandaan ka mga kandidato pag election. Ano man ang attorney, pero how much man talaga ang pinagtutugot na gastuson kan sarong kandidato, lalo na sa pagkapunong barangay ngaya o kagawad? Apo, base po naman sa Fair Election Act, pag may political party, 5 pesos per registered voter. Ano po? Pero kung 3 pesos lang naman sa may political party. Pero barangay election kita, mga talagang political party, tanan partisan dapat ang barangay SK election. Selling ko 5 pesos ang allowable per registered voter. Pero medyo yan 5 pesos, 3 pesos nga ni, ababa na yan. Sa for president gani, ang vice president 10 pesos. Pero mas 10 pesos pa, medyo ababa na talaga yan. Dapat i-amend na yan kang Congress yan allowable expense sa Fair Election Act. Pero sa kunyan, yan man ang prevailing rate. Kaya yan naman ang susundon ka mga kandidato na hababa na. Sa actual nga ni talaga minsan nasa sobrasinda kang gastos. Hindi po sa mga jóvenes, hindi sa mga SK ko yan, candidates para sa posisyon na SK. Parehas man lang kaya ng duman sa sa Fair Election na kay Magareto, itong 5 pesos, 3 pesos. Pero alat mangyari kita kang resolution kang Comelec kung ano talaga ang allowable expense. Pero usually talaga ang base kang allowable expense ito nang sa Fair Election Act, 3 pesos and 5 pesos. Pero saling ko ito ang babasehan. Sa hiling mo, attorney, may mga SK officials talaga ngunyan na dapat salidahan na dahil overage na po? Opo, base nga naman sa mga nakaulay ko, minsan po kaya talaga may mga SK na tama, overage na, gadawa, ang iba kaya dahil na nag-resign, Kaya may mga mga barangay sa Naga City na kurulang na sa indang mga SK candidates. Tang iba baga, usually na kandidato sinda nagkaklase pa. Tapos pagkatapos nakagraduate na ang iba, nagtrabaho sa ibang lugar, nag-resign na. Kaya medyo kulang na talaga ang ibang mga SK candidates. Tapos ang iba syempre overage na dahil nga naman sa perang bes na postpone ang election. Sa parte man po giraray attorney kang mga kandidato, especially po sa na mga pag-iriba sa kampanya, ano po itong mga lugar na day pwedeng bugtakan ng campaign materials? Apo, syempre ang dapat bugtakan mo na yung mga prescribed common poster areas. Ano po, ikaw kitang ipe-prescribe ng mga common poster areas. Dawan po pwedeng ibugtak ang mga campaign materials. Definitely, mga bawal na paglaagan, syempre, itong mga government buildings and properties. Di po dyan, bawal po dyan magpadukot ang mga kandidato sa mga government properties. Sa parte po kang mga botantes, ano po itong do's and don'ts na pwede niya po na ihiras digdi sa programang ini? Do's and don'ts pag-election, syempre, both buying, both selling, yan. Pero sabi nga, masakit talaga implementar yan, both buying, both selling na yan, Siyempre, bawal yan. Double voting, siyempre, bawal yan. Yan pa man natatandaan ko mga Pero may mga other prohibited acts pa sa mga botante. Sige po. Attorney, Maiko Julia, Junior, election officer kang Comelec Naga, mabalos po sa imong pagtaong onra sa muya ni Sir Jason sa programang Satong Aramon. Anything else po kung igwa ka pa po ning final message bago po kita magparamientras na magparam? For more updates po sa Comelec, may website po ang Comelec, Comelec website, comelec.gov.ph. Pwede po kamo dyan
open, filing po ng mga updates sa COMELEC. Tapos po, syempre, dapat updated kita permis sa mga bareta, national man o local, para maraman po mga issues po sa election. Sabi nga, tabang-tabang kita sa election, tapos syempre, itong pipilian ta pala i-elect ang mga kandidato para magserbisyo yan, para sa tuyang benepisyo. Kaya po magpili po ng tama sa maabot na election. Ang maabot naman ng election ay ng barangay SK official. Iling-iliw na po nindo kung sino po ang mga pwedeng rebayan, tapos yung mga ipapalit ng mga bago na makakatabang po sa satuyang barangay. Yan lang po, salamat. Attorney Michael Julia Jr., ang election officer kan COMELEC sa Ciudad de Naga. Salamat po. Mga tugang, mabelta ang programa para sa iba pang mga pag-uurulayan, siringmans, mga aaramon. Dako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang mayor sa delegasyon, talagang mahiguson. Kay ganing maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga kurang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, ang health center, unlike ngunya na nakula na tapos magayon pa, magiging child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na magdyan ka, magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya, napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Mga tugang, uyan na ang programang Satong Aramon. Salamat June and Kim. Liwat na Diyos marahay na aga po sa inyo po sa mga tugang. Kunyan po sa pagbuelta po sa tuyang programang sa tuyang Aramon. Kay bahanta po kunyan ang sa tuyang City Nutrition Program Coordinator Naga City Population Nutrition Office, si Mr. Alvin Villacruz. Sir, good morning. Maihapot ko lang tabi, kumusta po ang sa tuyang kampanya laban sa undernourishment, mga insidente ng undernourishment dito sa Ciudad de Naga? Nahiling tabaga, nagdidikit siya, pero ikaw mangyari nagluluwas ng mga kaakian na nahiling tang undernourished. Kami na ugma sa grupo kang samuyang opisina sa City Population Nutrition Office. Katuwang sa tuyang mga barangay nutrition scholar as in supplemental feeding volunteers sa dagos-dagos sa pag-monitor kang sa tuyang mga malnourished na aki. Naugma po kami dahil day pangani tapos ang taon ugwa nang magayon na kinaluluwasan na nagbaba ang sa tuyang malnutrition cases sa syudad. Dahil kang nakaaging baseline kang January, ugwa kitang na-identify na 659 na aking malnourished. Alagad sa pag-monitor mingunyan na mga bulan, ngunyan na November, ugwa na sa nakitang 416 na malnourished na aki. Gustong sabihin, may na-rehab na kitang 243 aki as of this month, as of this day. Okay. May mga naghahapot, ano ngayon pagkakaiba kang undernourished, malnourished, o overnourished? Ano, ikaw kayan? Ang sa tuyang kategorya, ugwa kita kang inaapod na underweight, sakod severely underweight, sakod overweight. Pag sinabi kayong severely underweight, si malala na iyan na kamutakan ka mga aki. Kumbaga, grabe. Although sa Naga, may grabing malnourished, pero sa tuyang pighilingan na data, national, pag sinabing severely undernourished, gustong sabihin, ang timbang niya hababa ng maray, hali sa normal na timbang. Pag sinabi mong underweight, kumbaga, dikit lang na sa empig baba, hali naman sa normal na timbang. Kaya kung hilingin mo, mas malala talaga ang inaapod na severely underweight kaysa sa underweight. Nahihiling ko may mga inaapod kitang mga interventions na ginigibo Pero ang sabi baga mas magiging ngayon na dahil panumumundagan aki ginigibuan na ng remedyo tanganing sa sayang pagkamundag o pagluwas maray ang sayang siguro timbang, maray ang sayang salud. Ayo po sir, kaya nga ni tutok na maray kami sa inaabotang first 1,000 days campaign.
Tanganing kumbaga daita nahalato na may magluwas ng aking malnourished, dumampas na sa pigbabados pa sa nakang ina ang aki ugwa na kitang ginigibong programa, ginigibong intervention itong first 1,000 days. Dahil ang first 1,000 days, binibilang iyan, puon kang primerong aldaw kang pagbados kang ina, hanggang mag-edad ng 2 taon ang aki. Yan ang inapon na first 1,000 days. Kaya itong 9 months na pagbados kang ina, grabe na po ang programa ta dyan, grabe na ang satuyang intervention sa mga nanay, tanganing iniwasan ta na may magluwas ng mga malnourished na aki. Kasabi tangani kayan, more on preventive kita, kisa kang duman kita sa intervention ng ginigibo. Mas magastos ito. Antes kan kahapotan ka sa kuyang partner na si Pau, may hapot ko lang gilaray na bago pa ba kani yung first 1,000 days na ning program, the national government kita naglalaban na sa good, nagiging matrayumpo na ang laban sa mga undernourished na mga aki. Iyo po, sabi nga ni Kayang, bago pa nagluwas itong campaign kang national na first 1,000 days program, kita digdi sa naga kang nakaagi pang sa pamayo ni Mayor Jess Robredo, yaon na ang samuyang opisina sa programa itong inabotang Nutri-Nanay. Gustong sabihin sa Nutri-Nanay, pag-ataman ta sa mga malnourished na nagbabados o mga nanay na malnourished, ta ang idea kadto kang sa tuyang dating alkalde, iyon na nga niya na yaon pa sa tulak ang aki, day nahalato na magluwas na maging malnourished ang aki. Kaya ang programa poon kadto hanggang ngunyan, binabalos pa sa nakang ina ang aki, dapat matawan ng intervention. Tas sabi tangan ni Kayan, mas less ang gastos, mas magayon na mayo kitang gayong record na mga malnourished na mga aki. Okay. Ano itong mga interventions sir na tataw niya to sa mga badosig di sa syudad sa paagi kay ni yung Nutri-Nanay program, as in anong ahensya ini kang gobyerno nasyonal na nagpapautob kay ning Nutri-Nanay sa kabos na mga gobyernos lokales digdi sa tuyang nasyon? Digdi sa siyudad ng Naga, ang satoy ay dyan na very active na ka-partner itong Tomasinong Bicolano. Si mga doktor yan na graduate sa mga Tomasino na nag-gather sinda as one NGO digdi sa Satuya, tangani magtabang sa Satuyang programa. Bali every first Thursday of the month, nagkakagwa sindang check-up sa mga bados na nanay sa mga malnourished na aki. Gusto sabihin si mga specialist tayo na mga doktor, may mga dara sindang bulong para personal na sinda mag-check up, sinda magreseta, asin tinatao mismo itong bulong na kaipuan ka mga nanay asin mga kakian. Ugwa ning sarong paagi na chine-check talaninda ang kamutakan kang aki. Tangani bagang ma-monitor habang amay pa kung ano ang pangangaipo kang mga nanay. Kumbaga very active sinda dyan, monthly nakakugwa ning check-up, monthly na monitor ang mga nanay na bados asin ang mga aking yaon sa nutri-ataman ta. Tangani baganda ita na mahalato na maglala ang kamutakan ninda. Bulan-bulan mahiling na sinda kan sa tuyang mga private doctors na yung ang mga Tomasinong Bicolano. Pero dyan may budget na yung opisina, ugwang kitang tinataong masustansyang gatas para sa inda, tangani maging marhay ang kamutakan kang sa indang mga baby, tangani bagang sabi tangani kayan, bakulan si pagkakan kang ina, kundi si pagkakan kang aki habang yung pa sa tulak, natatawan ta na katong tinataotang masustansyang gatas. And ang National Nutrition Council, ano ang sa indang nadudugang na tabang para sa pagtauman niya to ning serbisyo para sa mga bados na mga taga-syudad din Naga, tanganing masyerto na ang aki pakabundag healthy bakong undernourished. Sa nasyonal, permisin na uwang inaapod tang binababasin dang mga module, mga brochure, tangani bagang guide kang satuyang mga BNS sa barangay na iyo to ang pattern kung paano matukdoan ang satuyang mga nanay. Ta kumbaga, uwang talagang basic na dapat itukdo sa mga nanay na hali sa pinag-adalan, hali sa taas sa mga nutritionist. Tangani bagang maibaba yan sa barangay, may apply sa Bicol Dialeg, tangani masabutan na marikang satuyang mga nanay pag-abot sa barangay, ito mga importansyang mga nutrition na pagkakan, ano ang dapat gibuhon, pag nag-aki, ano dapat gibuhon sa aki, asin ano ang dapat ipreparar bago sila mag-aki. Kumbaga may tinatawag sila mga support module, mga support lecture,
na pag-abot sa baba, i-apply na sa nakang satuyang mga volunteers. Sir Alvin, may hapot ko lang kumusta man ang partisipasyon kan mga kamangurangan, lalo na yung mga ina, sa tuyang programa? Kadakol kaming programa sa mga nanay pag-abot sa barangay na ugmangani kami very cooperative man ang satuyang mga nanay. Primero, huwag itang inaapod na itong pabasa sa nutrisyon. 10 alaw na gayo yan, piga-attendiran kang nanay. Gustong sabihin, by module kaya yan sa pagtutukdo ang mga sintomas, ang mga paagi, ang mga gigibuhon, ang mga dapat tanganing bakulan para sa inda, kundi sa membro sa kaibanyan ninda sa harong, tanganing maiwasa ang malnutrition sa barangay o sa sendang harong. Huwag kitang inaapod na buntis class, huwag kitang inaapod na mother's class, huwag kitang inaapod na family health class. As in, iba pa mga programa na inbelto bakulan ang mga nanay kundi isi mga pag-iriba sa harong. Kumbaga, grabe talaga ang satuyang promotion sa nutrition program. Nagtutubod kami na dapat maaraman mo na ang dapat gibuhon, ang importansya kang nutrisyon, tangani bagang pag nasabutan ninda, may apply ninda yan. Pati pala naman pag-iriba sa harong, dapat nag-aaram kang mga approach na yan na dapat agihan kang sarong ina. Iyo po, nagtutubod kaya kami na kung mayong support sa laog kang harong, kung mayong support lalong-lalo ang sa inda mga esposo, useless. Kasi ang nag-aaramlan mismo si nanay, day aram kang pwedeng si panugangan, pwedeng si agum, o si nawawalat kang aki, pag naghali ang nanay ko nagtatrabaho, iba man ang sa iyang pananaw pag-abot sa nutrition. Dapat magparariyas ang sa iyang pananaw. Tanganing maski magtrabaho baga si nanay, maghali, nag-aaram si mabantay. Pwede ang magbantay dyan si lola, pwede ang magbantay dyan si agum o si tugang niya. Kaya ang programa is family health class ang kaipuhan. Pau. And dahil sa mga nanutaran niya to, sir, na mga maray na mga resulta kay niyong mga pagtiripon na arog kay itong buntis class, as in iba pang mga classes para sa mga nanay, mga pamilya, para sa inyo mga aki, especially sa mga undernourished. Considering pala, sir, kang nakalihis na kasagsagi kang pandemya kay tumapang bakuna, ano po, igwa kita ning mga modified na mga aktibidades na siring, tanganing magkaigwa kita ning padagos na serbisyong siring para po sa inda. Uga po, daytime pighali to almost 2 years baga kita nakaugwang pandemya. Ang primero mo dyan na piggibo is magkuuganing itong baga pong sarong Zoom meeting na although maarami na kulang ang kakayahan pag-abot sa barangay, ta mga ordinaryo na mga nanay, tinitipon mi sa barangay, tamay pwede ang barangay, na dumimipig papagi ang lecture, hali isa sa muya. Although limited ang participants, pero at least si mga dapat, lalo na ito mga first time na mga nanay na nagbados, matawan taning impormasyon kung ano ang sa indang gigibuhon. Pangduwa, pigpapamonitor mi talaga sa samuyang BNS, house to house, lalo na kung na-identify taon-taon kinikilo mi man yan mga nanay kung yaon sinda sa normal o bakong normal na kilo. Yan ang sa tuyang pinapatutukan. Nagkaugwanganing programa kang pandemya ang national itong tutok kainan sa mga nanay. Naggibo masindang feeding sa mga buntis, 3 months feeding hali sa national na tinutukan talaga sa mga identify mga buntis na mga malnourished. Ito si satuyang sa indang programa binaba sa tuya kang pandemya. Ining barangay nutrition scholars, ano po ini mga volunteers, mga empleyado kang barangay, ano po ini? Yan ang satuyang pig-identify na mga volunteers na hali sa nutrition na pig-training tangani may background na pera sa muya taaram mo naman 5 kaming supervisor kang nutrition sa barangay, 27 kitang barangay. Kaya binababa yan sa barangay sa paagi man kang pag-retrain kang sa tuyang mga barangay nutrition scholar o BNS. Pag-training ninda, sinda na nagdadara sa barangay, tanganing bakulan
barangay kundi malaog ninda ang sona sitio sa pagtukdo sa mga nanay. Ta sabi mi nga ni kayan, dahil kita mag-focus sa sarosa ng area sa barangay na permisa ng papadumanon sa barangay hall, permisa ng maduman sa barangay hall, kundi dumana mismo sa zona, maghahanap ng identify na dakulang venue sa zona, minsan may mga chapel, minsan may mga darakulang harong na pwedeng tiripunan. As in, i-identify sa barangay kung arin talaga ang zonang nangangaipon ng araw kayo na intervention. Dumana mag-focus tanganing lesson ang pamasay kang mga nanay, lesson na itong may babantayan pang aki dadaron pa sa barangay hall, kundi dumana mismo sa indang mga sitio. Sir Alvin, paano ta kukuha talaga sa primero ginigibot na bagang pagdeterminar kayan sa pagiging pagtimbang kan mga aki Pira kan sa imong mga pag-iriba sa city planning and nutrition office igwang ibang ahensya na garo ma-witness ngaya kang pagtimbang tanganing dahil pagdudahan na baka pigtitiagtasan naman ang timbang kan mga aki tanganing sabiyon na dakol na ang igwaling tamang nutrisyon. Ara mo sir, pag ginibo kay anindayan sinda ang logi. Kasi si mga haling programa nasyonal as in haling programa sa samuyang barangay, pag dikit man ang malnourished sa indang barangay dahil may may ibababa. Kung sabihin, lugi sinda pag gibon ninda na dikit lang ang malnourished sa indang barangay. Dahil ang pundong dapat mapaduman sa mga aki para sa programang marehab ang mga aki, dahil madadala sa barangay ta kung kadidikit malan nga ni iyan. Siyempre ipupukusan ta si dakol na aki na barangay na arog kayan ta ang gusto ta nga ni malesen ang mga malnourished sa syudad ng Naga. Although wag mga barangay kitang na-identify na kadakol talagang mga malnourished. Dahil sa factor na primero, iyan barangay na yan dakol ang population. Pangduwa, iyan barangay na yan narehab naman ko ta si mga aki o si mga nanay kundi iyan barangay na yan identify na pag may hinaling pig-relocate hal isa barangay diyan sa barangay na igdadaraon. Sample na lang kayo ang barangay Kararayan. Sabi akang barangay Kararayan. Hira man kami sir, pero may ang programa may nare-rehab kami, pero may na rehab kami mga aki. Kundi pag abot naman kang January, dakol na naman ang samoyang malnourished dahil sinda bagang apunan kato mga hali sa ibang barangay na pigdi-demolish, sinda ang relocation area. Kaya ang tendency pagtimbang naman ng January, February, March, dakol na naman ako ang malnourished hali sa ibang barangay. Ang ibang barangay nag-iina ta pig-relocate sa inda. So yan sa disadvantage. Ayan, ang mga tugang mabuelta ang programa makalis ang nagkapirang commercials. Masakit pagbaha. Kapag nagbabaha po igdi sa mo, naglalaog dyan ang tubig sa papano ni. Dahil na kami may tubig man igdi ba, kabalyo na kami. Tapos yung mga ibang tawong mga kuyan man dyan, di ba kalaog naman igdi sa muya, makakaakit. Pag mamaot ko talagang makatulay man igdi sa muya, baka walang para sa dirimi. Sa mga arabot pang sa mga eskwela, kadakol igdi eskwela. Sa eskwela sa Kararayan, igdi ang aragayan sa muya. O kung mauran, ang iba nagsusuro ulit yung plastik. Baga, nakasapatos ba yung ulit plastik, makamang-kamang man dyan sa. Pero ngunyan, hindi na naman sila masasakitan ta. Pag-abot nga dyan, baga gayon naman ang tinampo. Ako po, nakula po ang pasasalamat ko sa mga opisyalis kang Naga, lalo na po kay Mayor Ligasyon po, sa iya pong mga pag-iriba. Kami po nakaganana din footbridge, ay naman po kami masasakitan. Kami anas-anas naman po kami din mga gurang. Nakula po ang pasasalamat ko. Nagkakan sa kuyang pamilya. Salamat. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Liwat, salamat June and Kim sa pagpapadagos po sa tuyang programa. Alam mo Sir Alvin, nasabi kato ni Mayor Nelson Ligasyon na haros ang kauswagan kan syudad ni Naga dapat magsagom mismo sa mga tao. Ang yun sabihin, habang nag-uuswag ang syudad, ang tao dapat nag-uuswag man ang naginyo, lalo na mga naginyong pamilya. Ini siguro, iyon na ni si rason kung taano ta padagos na pigtutulod ta po, pigbubusol ta ang mga programang makakataoning maray na sulod sa mga kaakian. Ano po? Ayun po, sa mayaning kaugmahan na uwag kita mga barangay na ang malnourished minsan dahil na nagsasampulo. Gusto sabihin magawin na record sa mga barangay na arog na sa nakain ang numero kang mga malnourished. Uganing barangay na halos sa ruuduwalan ang malnutrition.
Nakuata pa ang pagiging malnourished kang aki, bako si kulang sa timbang dahil itong primertang na basehan na hababa sa edad. Kumbaga, yun talaga ang pinaka-problema kung taano kada kita, kada kung malnourished dahil ang saro sa factors, hababa si mga aki base sa edad. Itong inapuntang stunted. Pero duman sa mga aki na kulang sa timbang, halos madali unta tumarimedyohan. Ang problema ka duman sa kulang ang edad, dapat matroubleshoot mo tulad to bago mag-edad ng 2 taon. Kapag dahil mo to na troubleshoot sa laog ng 2 taon, may problema ng dikit ang intervention duman. Kaya baga dyan naglalawag si first 1,000 days ng programa. Kadawal kita mga barangay na almost mga ang malnourished, di na nga nagsasampul, ugwaman na barangay na dakul, pero di na nagkikinse, maugmaho niya sa pagmati. Pero ugwaman mga barangay na dakul talaga, pero ang sa tuyang kaugmahan, bago magtapos ang taon, itong record nilang dati kang January, nagbabawas ito bago malan mag-December. Kaya nga ni sa laog kang sarong ang record tagaro kang malnutrition sa barangay sa Ciudad ng Naga is nasa ko yan lang karo almost 500 plus sa bilog ng Naga. Pwede ko napapasala. 200 plus. Oo, 2 to 300 sa bilog ng Naga. Gusto sabihin dikito na lang So, ini po sir na first 1,000 days, ito po para sa mga bados, manggiraray. Iyo po iniyo si Garo Remedyo para duman sa pagsasabi mo po na dapat ma-troubleshoot bago mag-2 taon ng aki. Iyo po. Itong first 1,000 days, ang ano kayan is 0 o 1 day to 2 years old. Yung programa iyan. Tapag na-troubleshoot ta dyan sa first 1,000 days, hangos kitad, magian na itong 2 years old pataas, madali na sa ito. Sa sayo mong paghiling, padagos ang pagbawas kan numero kan mga undernourished children, ano? Sa sayo mong paghiling, magkakaigo talaga din ng significanting resulta. Habo ko man sabihin na masisiro, ano? Tasigi man lang arabutan kang ano. Pero itong hababaw naman rin talaga, siguro mga sarong barangay siguro, mga 5 na lang, araw kayan. No rin ito ma-achieve ang araw kaning status, condition. Maaga pantalan ini yung 0 to in first 1,000 days. Tadyan baga itong iya ka ang delikado edad kang aki. 1 day to 2 years old yaon dyan naghihilang, yaon dyan ang namamati. Pag nagkahilang perang aldaw masakiton makabalik ang makarecover ang hawak. Maagapan talan yan, itong mga edad na 2 years old pataas, madali na lang makakatch up pag naghihilang. So, madali na lang intervention. Sabi nga ni Kayan, ini ang pinaka-critical talagang stage kang aki, 1 day to 2 years old. Yaon dyan kaya ang hirilang mo na ang mga aki. Yaon dyan, dikit mo lang mapabayan ng aki. Pag nagkahilang, biglang na gian. Maski mo perang kilo sinda, pag naghihilang, bigla ang binabagsak na timbang dakul. Kaya nga ni, minsan sabi kang mga BNS, sayang sir, naggabat na ko taning aking ini, nagkahilang lang, grabe si binagsak sa timbang. Kaya minsan biglang inaagapan naman ninda na bago matapos ang taon makarecover ang aki. Kanusun man sa record ninda na nagpunsinda sa balnoris na 10, pagtapos kan taon 10 manggiraray. Pangit yan na record. Okay. Maihapot ko lang ano ang kakanon na pigtatao sa mga aking inita. May nadaw ba ako may Nutrimix? Oo. Ini yung 0 to 6 months. Ang campaign media dapat exclusive breastfeeding. Baka dyan itatao kundi sigatas lang kang ina. Iyan ang pinakamasustansyang pagkakan kang aki. Itong 6 months and 1 day pataas, dapat mag-introduce na kita dyan ito naabot ng supplementary feeding. Ang number 1 dyan duman sa 6 months pataas, si lugaw. Pero ang prinsipyo dyan, bako lang siyang lugaw. Dahil pag pinakakan mo lang siyang lugaw, carbohydrates lang ito. Dapat may salak si lugaw. Kaya dyan nagdalaw ang samuyang mother's class, family health class, na dapat itong lugaw, sasalakan na ito. Pwedeng salakan ng sugok, pwedeng salakan ng kininit ng sira, o depende sa edad kang aki. Dahil tutubod kita, as in maski
inagyan ta sa paglase na pag kinakanta lang carbohydrates, kulang sa sustansya. Iyo. Dapat may protina, vitamina, as in fruits and vegetable. Kaya kung lugaw lang kakanong kang aki, takita baga to na mapakakan, pabakanong ko sa baby, lugaw. Tinutoktaan mo sinda, ano ang masustansyang lugaw? Ini ang halo, ini ang kaipuhan, ini ang klase. Pag nanudanin na yan, sure kita na may magiging malnourished na aki hanggang 2 years old, tatatao sinda. Nagiging malnourished na lang ang aki, pagdakulan na, tatatao na magbakal sa tindahan ng sadiri, nakakabakal na, nakakapili na, nandain na mabantayan kang ina. Kaya dyan na nakakaugang malnourished dahil nakakarakanan ng mga junk foods, mapili na sa pagkakan, minsan rabo na katong pig-prepare ka magurang, kung ano-ano sa nang pigbabakal na bako na masustansya. Pero itong edad na hanggang 2 years old, nababantayan pa ito kang magurang kaya dapat mayo talaga dapat dumaning malnourished na aki. Kung ini man mga pagkakanbagang mga ready na, may data nga nito, may mga preservatives yan, May ginigibo kami dyan, sir. Itong ginigibo mi sa opisina ng Nutrimix. Tinutokdoan mi ang satuyang mga SF and BNS magluto ng pagkakan sa mga araw kaning edad na aki. Panglaban duman sa sarong pagkakan na binabakal sa market na ready na, papakanon na lang. May mga preservative ito Kami ang ginigibo mi dyan, ginigiling kang satuyang mga BNS, itong munggo, itong bagas, sinasalakan ng tanganing sunok ang akit, sinasalakan tsokolate o gatas, pas oven yan, pigigiling, pigsasararo po yan, pigre-repack sa plastic, tayo pag-abot sarong sa barangay pigdidistribute, ito ang papakalakagaan kang magurang sa mainit na tubig, as in ikakag ito, pag kinakan ito, ready to eat na ito sa mga aki. Masustansya pati, ang naggibo mismo kita sa kung mayong halong preservative. Yan. Na ito. Yan, kuminsan talaga ang preservative yun nakakaraot sa aki, di ba? And ngunyan sir na Nobyembre tapos antes ang Disyembre bago matapos ang taon 2022, ano itong mga programa o mga aktibidad na dapat paglauman and pag-abangan kan sa tuyang mga ina na nalo na si may mga aki na undernourished? Sa muyang i-emphasize sa magurang, lalo na itong mga primerong pagbados na minsan natatawan pa impluwensya kato mga suanoy na pagtubod. Napig-emphasize mi sa mga nanay kung ano ang tamang pagpasuso sa mga aki. May tira nga ako rin pang demo. Minsan kayo, nagsasabi ang mga nanay na nalulugad sinda pag ang aki nagdididi, nalulugad ang sindang utong. Minsan dahil na nagpapasuso. May ngipon na kaya ang aki. Dahil sir, kung minsan kayo, asala ang pagpadidi kang nanay. Ang pagpadidi kang nanay, digdi na sa nipol, pigpapadidi si aki. Na may manigdi ang gatas kang aki. Igdil ang gatas kang ina. Igdila nagluluwas ang gatas kang ina. Kaya pag nagsuso digdi ang aki, mayong gatas, ang nasususo kang aki, duros. Kaya nakalaog sa tulak, duros, kaya may kabag. Dikit na pagturog, mamata, mahibi, taang yaon sa tulak, duros. Kabag, duros, bako ang gatas. Ang gatas kang ina, yaon sa kaituman kang suso. Kaya dapat pag nagsuso ang aki, iyan ang masuso o mahakab kang aki, iyang kaituman na yan, susupsupon niyang kang aki, makukuasis gatas kang ina, maagi digdiyo sa nipol, tangan na makuha kang aki, si gatas talaga kang ina, na amakalaog sa tulak, gatas kang ina, bakong kabag, pag nagturog, maraang turog, day mapastidyo, mayong kabag. Day malulugad ang nipol o ang suso kang ina, dahil ang sususo kang aki, isi ka ito man kang suso kang ina. Dahil nalulugad, dahil ina ang pigsususuhan, may man gatas, duros, pero may pang pungot ang aki, ta naglalaog kabag, dikit naturog, mapapamata, tagutom. Mayo si gatas kang ina. Pero meron yan sa sarong pigtutokdo mi, tayo usually, minsan ang ina, dahil nagpapasuso, lalo lang kung aki, nangingipuan na, nagkakagad ng ngipon, sala man pala ang sa ilang pagpasuso. Pangduwa, nagtutubod pa sinda na ang gatas da kang ina, yaon lang sa sarong side kang suso kang ina. Nasabi mi, both side, may gatas ang ina. Kaya di pwedeng sa left land magpasuso o sa right land magpasuso.
Kaya kung minsan, sabi yung tabaga, nagiging kibang ang sa indang mimi, kung sa ila sinda nagpapasuso. Sabi mi, pagkatapos kang pagpasuso sa wala, dapat sa tuon naman. Na parehas siya may gatas, parehas siya masustansya. So kung sabi pa kang mga nanay, pagpayat ang nanay, dikit ang gatas sa mataba ang nanay. Parehas po ang gatas kang mataba na nanay o payat na nanay. Nakataon lang na dakula ang suso kang matabang nanay dahil mataba kaya siya, may taba, may fats sa iyang suso, duman sa salit. Pero kung quality kang gatas, sustansya kang gatas, dakol kang gatas, parehas yan sa salit na nanay. Pero ikaw bang ang mga nanay na dikit lang ang gatas niya? Paano kaya, sir, dikit ang gatas niya dahil dahil siya siging pasuso? Garuman niya yan, gripong dibumba. Pagbira mo siyang gamiton, talagang dikit. Pero kung permi mo siyang pigagamit, dikit lang na mo kayan, magatas yan. Kaya ang advice ko sa mga nanay, dapat sige po kamong pasuso, tanganing ma-develop itong gatas na yaon dyan sa inyo. Maski di magpara... Garo yan, sir, bubon. Pag permi mong pigko ka ng tubig, dayan maatihan. Pero kung di mo man siya pigagamit, as bubon lang talaga siya, di talaga siya. Ang iba kayang inabaga pag dikit ang gatas na nagluwas, nagiinom siya ng sabaw. Saro yan. May man yan, talagang totoo man yan na... Totoo man yan. Yan mga masasabaw na pagkakan. Sa kung saro nga dyan sa pigsasabi mi, itong ang aki, sarong aldaw, duwang aldaw hanggang sarong simana, di pa man yan, sir, makigatas. Dahil ang istomago kang aking iyan, garumalin yan sa tulang kadakula kang sarong gigisan. Oo, gigis na tulang. Gusto sabihin, dikit lang namin kayang basog na iyan. Dahil magkayang kaipan ang dakol na gatas. Kaya baga minsan sa sobrang excited kang ina, kang lola, kang kumsiste kay basarong sige padidi. Kaya dikit nakarga mo malungad. Dahil dikit man lang talaga ang istomago kan salit-salit temang yan kay po nabagparapadidion. Kaya ang aki pag nagbutas yan sa mimi kang ina gusto sabihin basog na iyan dahil na yung pagpara piga-aprita rin gano'n kayo magdakula tulos. Iyo pa po. So itong saro pang pamahiin ninda na 4 months pa sana, 3 months pa sana pigsusumbil na. Di pa po yan kaya kang istomago kang aki. Alato nindo mag 6 months and 1 day. Bago nilo pakakano ng aki. Kung 2 months pa sana, 3 months, kumbaga, di pa yan develop papakano na maluto. Papakano na kung ano-ano. Minsan, pigsumbil lang may malalana o kung ano, si mga kaugalian pa baka ka ito. Mga may sa edad ng mga magurang. Na-apply pa, kumbaga. Ikaw pa ko, anong pigsumbil sa mo? O yan, itong ikog kang urig. Pero kaya kadto, sir, nagsusumbil ang mga magurang 2 bulan pa sana, 3 bulan pa sana pigsusumbil na. Dapat mo yan ratuntang tama si Pero sa inyong pagkada, yung mga sumbil na mga sumbil na yan, kay Paul man talaga yan, siguro sa mga na lang kang magurang, tangani dahil mapili sa pagkakan, tangani dahil ang aki, kumbaga, mga pamahiin po siya. Ara mo naman kita na dahil man kita nagtutubod na maray sa pamahiin. May sinusunod kitang katukduan kung ano talaga ang dapat na ito sa mga aki. Ano dapat ito? Siyempre, pag ang aki bira yung kakanon, dahil natuod na kakanon araw kayo, mapili talaga yan. Lalo kung pagpaparapakanin sa mga kakanon talagang pigpermig pa bakal sa luwas. Di siyempre, kung dahil man siya tuod magkakankan to mga ordinaryong pagkakan, dahil talaga yung kakanon kang aki. Kaya dapat sa laog pa sana kang harong, matukluan na itong mga pagkakan na simple sana, barato sana, madali sanang lutuon, madali sana makua, tayo hindi mapili ang sarong aki. Ayan, na-antes po kita na magpaaram para mientras, Sir Alvin, si sa mo na lang na mensahe para sa tuwing mga ina, lalo sa mga magurang na igwang mga aki na undernourished. Ayun po, ang samuya pong perming pagiramdom sa mga ina, sa edad pong 1 day to 6 months, exclusive breastfeeding po kita. Dahil po kita magtaoning anuman sa aki, maski po tubig. Dahil kita magtaong vitamins sa mas masustansya ang gatas nindo. Dahil kita magtaong lugaw, mas masustansya ang gatas nindo. As in, kinakaipuan lang magtaoning vitamins pag prescribe kang doktor. Pero kung dahil prescribe kang doktor, dahil na po magtaong vitamins, sa gatas nindo, mas dakol pong sustansya dyan. Pangduwa, pag edad po ng 6 months and 1 day, saka pa lang po kita mataoning supplementary feeding.
Pag sinabing supplementary feeding, ito na pong dagdag pera kang gatas kang ina, di man po giraray halion, yaon na si pagpakakangkang sa tuyang aki. Pero po ang samuya pong kampanya dyan, mas masustansya, pag kita po ang nagigibo kang pagkakangkang aki. Gusto sabihin, hali mismo po, pigpreparata po mismo. Ito mga nanay na pigdadara ang mga aki sa sentro, nagkataon na pag-abot sa sentro, pwede magutom ang aki. May mga breastfeeding corner po kita sa mga establishment, sa mga sentro o sa mga mall na pwede po nindong laugan, tanganing mapadidi indo ang sa indong mga aki. Na day ko magdali-dali na may lakaw pa kamo, karga nindo ang sa indong aki. Sa sentro po, yaon dyan ang yaon dyan ang 101, uwag kita dyan, Pure Gold, SM. Sentro, SM, Novo, Hong, Imol. Diyan sa Hararani yan sa sentro, ugwa kita. Sa mga mall, gabos pong mall, sa Naga, ugwa kitang breastfeeding corner. Kaya maski sa ko mo maglaog ning mall, hanapon mo lang ang mga breastfeeding corner, pwede ka magpadidi isa sa indo mga aki. Naugmangan ikaw, Sir Jason, digdi sa ibang mga fast food, paglaog ko, ugwa naman mga breastfeeding corner. Gustong sabihon, awareness sindang maray na dapat pala sa pagkaagninda kang bago nindang establishment, kabalo na ang mga breastfeeding corner. Sakot sa muya po yung pigmo-monitor, unannounced, na pigmo-monitor mi po talaga na ang sa to yung mga breastfeeding corner effective, malinig, dahil makakontaminate ang mga agi pag dyan nagpadidi. Tako nagbabiolate po kita, pag abot kang renewal kang mga licensing na may mga kuyan po sinda dyan, penalties kung sakaling nag-violate sinda. Kaya may mga unannounced visit po kami dyan. Pero naugma kami maski mga unannounced visit, nailing mi na ginagamit yan dahil nailing ang logbook may nagagamit, nailing mi na malinig, nailing mi na preparado, maski anong oras. Ikaw pating attendant, ano ikaw alala dyan? Nailing mi na talaga may nagagamit dahil may date iyan, sisa naggamit, may perma ka itong nagamit. Kung sasabihin, dahil talaga ginibo-gibo kang establishment na iyan si... Okay. May mga kung igong establishment na garo kay baga may baga kay na dapat na itong mga malls igo talaga siyang breastfeeding center o breastfeeding corner. Igong sanksyon diyan ang gobyerno kung sakaling dahil na nagpalyasin na maglaag. Iyo po, ang saro diyan data pigpapa-renew sa tapag January baga nagre-renew sin ng license. Data pigpapa-renew hanggang data mahilingan ng may improvement na magibo o mautob sinda katong breastfeeding corner. Okay. Kumbaga mailing taman yan, dapat may location, dapat may gamit, and dapat maski para paano mahiling kang sa tuyang monitoring team na ugasin dang araw kayo na capacity na magkaagning breastfeeding. Okay. Sir Alvin Villacruz, City Nutrition Program Coordinator, mabalos pong maray sa samuyang o sa imong pagtaong onra sa samuya ni Sir Jason sa satuyang programang sa tong aramon. Salamat po. Asinya ang permang sa muyang opisina kung may tuyo ka mo sa sitio lang po. Mag-dyan na pa sa mong opisina. Okay. Mga tugang nanggad na basog niya kamo kang mga impormasyon na kaipuhan para sa mga aki asin iba pa. Sa technical side nakatuwang niya to Benjamin Calio Jr., si Raymond si Kim Aljon Punyado. Inian sa indong lingkod Paulo de los Santos. Asin Jason Nyola. Ang nagpapabot sa indo ng maray na aga asin likay sa mga lakaw. Mabalos, God bless us all. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang
Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.